Nyob hauv zos Nas Hom na, leej twg nyiam los nug tau na, tib pab hluas nkauj xwb na. Tseem xov xov tag zog na. Tib pab nquag tshaj plaws li. Tus nram no nyiam kuj nug tau thiab. Leej twg nyiam nug tau na, pab no tib pab hluas nkauj xwb na. Peb tug tom no mas ob zaug 15 ntau ntau los. Ho cov no mas tab tom 15, 15 xwb. Ib co zoo zoo nkauj xwb na. Kuv muab nej thaij tso hauv YouTube na. Nyiam nug tau na, tib pab zoo zoo nkauj kab lias tom txij ntawd xwb na. Ib tug zoo nkauj xwm, tib tug li tib co nquag nquag xwb os. Yog leej twg xaiv mus ua nyab ces xaiv cov no na, thiaj tsis yuam kev na. Cov no mas tab tom tseem tseeb Hmoob npab nauj ntag. Tib co zoo zoo nkauj tas zog na, leej twg nyiam los nug kuv na. Sau ntawv rau kuv, kuv mam li muab npawb xov tooj rau nej na. Nquag nquag tas zog na, leej twg yuav ua nyab ces cov no ntag ho. Nej cov uas saib zaub saib mov ne tsis muaj zaub los? Nraum koj, nraum laj koj na. Tib co zoo zoo nkauj nquag zoo ua nyab xwb. Tus me nyuam ntxhais hnav lub tsho txaij. Koj lub npe hu cas? Xeem Hmoob dab tsi os? Los, zoo nkauj tshaj li os, puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau los? Zoo nkauj tshaj li na, tib co zoo zoo nkauj xwb. Nquag los nquag, zoo los zoo nkauj thiab. Leej twg yuav xaiv nyab ces xaiv cov no na thiaj tsis yuam kev na. Tsib tug ntawm no ces hluas nkauj tag nrho, ib tug nyob tom no thiab. Peb Hmoob teb chaws no ces cov niam ua mov ces yog tib co hluas nkauj no xwb ntag ho. Tsis paub tias lwm qhov ho zoo li cas tab sis peb Hmoob teb chaws no ces cov niam ua mov ces yog tib co ntxhais hluas nkauj nquag nquag no xwb na. Tib co luag ntxhi ntxhi xwb na, leej twg nyiam tus twg los nug tau na. Nej ntxuav tais diav tag nej los kuv, kuv nug nej cov npawb xov tooj thiab nej puas tau muaj hluas nraug na. Los qhia kuv, kuv nrhiav ib co hluas nraug zoo zoo rau nej os. Kuv kuj yog nkauj Hmoob Thoj thiab, cov no yog ntxhais Hmoob Thoj thiab na. Cov no ces yog kuv cov noob xaus kiag ntag na. Tib co luag ntxhi ntxhi xwb ntag ho nej sim saib mas. Zoo nkauj heev lawm lauj. Puas tau tas os? Hnub no yog kuv yawg nws tuag lawm na, nws xiam es peb tuaj saib kuv yawg. Ces pha dis ho tuaj pom ib co hluas nkauj zoo zoo nkauj na ua hauj lwm, lawv hais tias lawv ces yog cov niam ua mov ntag na. Peb cov ntxhais teb chaws no mas tib co tau tau hauj lwm xwb na, nej sim saib mas. Es nej ho tsog zaub ntxiv los? Kuv los tsis ua cas li os, kuv pab nrhiav ib co hluas nraug zoo zoo rau cov ntxhais nquag nquag no. Los tib co zoo zoo nkauj xwb yom. Nej thaij, nej tsaug zaub tsuag tsuag tag kuv mam thaij nej os. Es kuv mam nrhiav ib co hluas nraug zoo zoo rau nej os. Es pom ib co hluas nkauj zoo nkauj no na. Nyob zoo hluas nkauj, koj lub npe hu cas? Xeem dab tsi os? Nyob lub zos dab tsi os? Los mus dab tsi? Mus dab tsi? Los puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau los? Li ntawd thov npawb xov tooj yom. Li cas? Los es Facebook ne? Paj Ci Thoj los? Tib ua ntsais no sab. Zoo nkauj heev lawm na, leej twg nyiam nug tau na, zoo ua nyab tas zog na. Loj loj siab siab na. Ua tsaug. Kuj muaj ib tug no thiab na. Nyob zoo me nyuam ntxhais. Koj lub npe hu cas? Xeem dab tsi os? Nyob lub zos dab tsi os? Mus dab tsi? Mus dab tsi? Los es puas tau muaj hluas nraug? Los, yog li ntawd thov koj tus npawb xov tooj thiab koj tus Face yom. Face ne? Los, zoo nkauj heev na, loj loj siab siab, pham phoob xwb tab tom zoo zoo ua nyab na, leej twg nyiam los hu tau rau na. Tig lub cev ib leeg ho. Zoo nkauj heev li na. Hais tias tsis tau muaj tus hlub li, yog leej twg nyiam los hu kiag rau ncaj qha rau nws tus npawb xov tooj na. Nyob zoo thiab ib tug no thiab na. Nyob zoo hluas nkauj, loj loj siab siab zoo zoo nkauj kawg. Koj lub npe hu li cas? Xeem dab tsi os? Peb cov ntxhais Hmoob Thoj mas cov zoo nkauj xwb lauj. Es koj muaj tsawg xyoo lawm? Koj puas tau kawm ntawv lawm? Puas tau muaj hluas nraug? Los, es koj puas muaj Face thiab puas muaj npawb xov tooj ne? Hais saib. Es tus npawb ne? Mus thwm xwb los? Li ntawd los? Li ntawd na, leej twg nyiam ces nug hu ncaj qha lawm rau nws na, zoo nkauj kawg li, loj loj siab siab kawg nkaus li. Koj ib nyuag tig saib, kab lias tom txig nkawd xwb na. Zoo zoo ua nyab kawg li na. Ua tsaug. Muaj ib tug no thiab na, zoo nkauj kawg nkaus li na, sim saib mas zoo zoo ua nyab. Leej twg nyiam ces nug tau na. Nyob zoo me nyuam ntxhais. Koj lub npe hu li cas? Xeem dab tsi ne? Los, Hmoob Yaj zoo nkauj kawg li, kab lias tom txig nkawd xwb na. Es muaj pes tsawg xyoo lawm? Los, puas tseem kawm ntawv los? Los yuav maj nrhiav tus hlub xwb los? Lossis yog twb nrhiav tau na? Los, yog li ntawd thov koj tus Face thiab koj tus npawb xov tooj os. Los npawb xov tooj ne? Tsis siv los? Neeg zoo kawg tsis siv npawb li no na, siv Face xwb. Leej twg nyiam los yog xoom cai los mus nrhiav nws na, Nkauj Sua Yaj no yom. Ntxim hlub kawg nkaus li na, zoo zoo ua nyab. Koj ib nyuag tig saib. Zoo nkauj tiag tiag li nkauj Hmoob, puag pem toj siab tseem tseeb toj siab ntag, cov no na tsis tag qhov peeb li. Ntsej muag xuav xuav txais xais xwb na, zoo nkauj tiag tiag li na. Ua tsaug. Zoo nkauj kawg li na, luag ntxhi xwb. Nyob zoo me nyuam ntxhais. Koj lub npe hu cas? Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Thoj mas zoo tib co zoo zoo nkauj luag ntxhi xwb na. Koj puas tseem kawm ntawv lawm? Kawm los? Puas tau muaj hluas nraug? Puas tau xav nrhiav hluas nraug thiab? Xav thiab los? Tab sis nrhiav tau sis mus yuav lawv los ua nyab ntag lauj. Puas tau kam mus ua nyab mas? Tsis tau xav tab sis tham ua ntej tau pom. Yog li ntawd thov koj tus npawb xov tooj thiab koj tus Facebook yom. Npawb xov tooj ne. Sim fev rov qab hais dua ib zaug sob. Los, tsis nco qab nug koj nyob lub zos dab tsi ne? Moos dab tsi os? Xeev dab tsi? Los zoo nkauj kawg na, yog leej twg nyiam ces hu ncaj qha los rau na, nyuam qhuav muaj 14 xyoos xwb, luag ntxhi xwb na, ib nyuag tig sab. Zoo nkauj tiag tiag li os, tseem tseeb Hmoob toj siab ntag na, naj xaim xaim xuam xuam xwb, tsis tau qhov peeb li hos cov no na. Zoo mus ua nyab kawg na, yog leej twg nyiam ces hu ncaj qha los rau nws na. Li ntawd ua tsaug. Kuj muaj ib tug no thiab na, zoo zoo nkauj luag ntxhi xwb yom. Nyob zoo os hluas nkauj. Koj lub npe hu cas? Xeem dab tsi? Peb tib co nkauj Hmoob Thoj xwb na. Cov no yog kuv tib co viv ncaus xwb yom, zoo zoo nkauj loj loj siab siab, zoo zoo mus ua nyab kawg na. Es koj muaj pes tsawg xyoo no? 18 los puas tseem kawm ntawv? Kawm los? Puas tau muaj hluas nraug ne? Yog kuv nrhiav ib tug rau koj, koj puas kam mas? Laiv los? Yog li ntawd nug koj tus lej xov tooj thiab koj puas muaj Facebook os? Ces hais rau hauv no yom. Los npawb xov tooj ne? Los, li ntawd na, yog leej twg nyiam ces hu ncaj qha los rau na, ib nyuag tig sob zoo zoo nkauj loj loj siab siab kawg na. Tab tom zoo zoo mus ua nyab luag ntxhi xwb na. Nyiam ces hu los rau na, pab tsis tau muaj hluas nraug li, tseem xuam xuam xwb no na. Ua tsaug.